qalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip, toy salıp, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lázgige, kórgen kózdi kúydirip. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Bota tatıw gúlleler bas palwanǵa talaban. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qur ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq qap basında sanalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Taq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa elde toy bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. siz súygen qosıqlardı tabasız. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Demleri ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey, bola alsam ata-anamnıń beliniń mádarı, kóziniń nurı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Raxmetler aytayın qolınan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Bir hadal ulıń. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Al, aǵayin, armısızlar? Aman-esen barmısızlar? Al endeshe qol soǵayıq, janı jaysań jaqsı janlar. Men búgin usı toyda iygerip alǵan, men áli jaspan, men áli jaspan, asıwlardan astım, alaqanda basqın, sebebi men jaspan júregimde. Men búgin usı toydı basqarıwǵa kelgen, Muxan degen menmen, Muxan degen menmen, Álim degen eldiń asabası menmen, asıwlardan asqan toyshıl elim. Sen onıń júregin iyelep alǵan, sen oǵamassań, sen oǵamassań. Raxmet, ne degen shapalaq, Quday janlarım, toyǵa keldińizler ma? Shapalaq urıp atqan adamlardıń úyinde toy bolsın. Ursańlarshı, besplatno ǵoy. Shapalaq urmay otqan apalardıń qızları qashıp ketsin. Házil, aǵayin-tuwısqanlar. Áwelem bar, assalawma áleykum. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar. Mine, búgin Qaraqalpaqstan Respublikası Xojalar elinde abıraylı shańaraqlardıń biri bolǵan Nazarbay aǵamız hám de Ziliyxa kishemizdiń shańaraǵında úlken toy, úlken quwanısh. Aǵayin-tuwısqanlar, mına aytadı, jaqsı adamnıń quwanıshı qabat keledi. Eki dúnyań abat bolsın, qos toyıń qabat bolsın dep, Orazgúl anamızdıń 70 jas yubiley toyı hám de aqlıǵı Atabektiń musılmandıq atqa mingen súnnet toyı qutlı bolsın dep, taǵı da bir qol soǵıp xoshametlep qoysańızlar, aǵayinler. От души, от души, от души я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Usı shapalaq urǵanlardıń úyinde dál usınday toy bolsın, aǵayinler. Orazgúl anamızdıń jasın berip, kelin almaǵan kelin alıp, qız uzatpaǵandı qız uzatıwǵa jetirsin, aǵayinler. Sol ul-qızlarıńızdan usınday aqlıq, shawlıq súyip, aqlıq toy kóriw sizlerge de nesip etsin. Olay bolsa, aǵayin-tuwısqanlar, kóp sozbayıq, ádepten ozbayıq. Búgingi musılmandıq atqa minip atırǵan Atabek balalarıńızdı at penen birgelikte dayısı Yusuptıń basshılıǵında toy tórine Atabek balalarıńızdı mirát etemiz. Maestro, muzıkantlar, muzıkalar astında. Atabek balalarıńız. 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Ul balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Adam bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Atabek balalarıńız, ey! Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 3 jasında belgili, ardaqlı, sawlatlı, yoshlı súnnet toy. Bolar bala besiginde belgili, ardaqlı, sawlatlı, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Toylarıńız da qaytsın, sizlerge de juwıqlı bolsın, aǵayinler. Kelin alıp, qız uzatıp, aqlıq toy kórińizler. Orazgúl anamızdıń jolın bersin, jasın bersin. Toylarıńız da qaytsın. Birińiz mıń bolsın, aǵayinler. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Er bala er jetse shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tártari, násheri, baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tártari, násheri, baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Atabek balalarıńız, ey! Shaq shaǵala, shaǵala, japtıń boyın jaǵala, bılay suwda balıq bar, ala almaysań shaǵala. Tańıń quyashınıń shuǵlası, er bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Atar tańıń quyashınıń shuǵlası, ul bala bul urpaǵıńnıń jalǵası. Qartayǵanda ata-ene qollasa, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Qartayǵanda ata-ene qollasa, sol sebep múbárek ullı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Ahay! Atabek balalarıńız. Shaq shaǵala, shaǵala. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala besiginen belgili, ardaqlı, sawlatlı, yoshlı súnnet toy. Bolar bala besiginen belgili, ardaqlı, sawlatlı, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Nizası salımız, qaraqalpaq aqımız. Bizde dástúr toy bolsın, ey, ashıq dasturxanımız. Bizde perzent dúnyada, biz toy dep shashamız. Perzent kelse dúnyaǵa, súnnet toy dep shashamız. Tay-tay júrip baslasa, tusaw jolın ashamız. Allayar babamnıń jolı, bersin usı balaǵa. Eki jáhán bir bolıp, dańq taralsın dúnyaǵa. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Qulpaq qoyıp balaǵa, aydar toyǵa kelemiz. Boldı hadal qulın, súnnet toyın beremiz. Qolın hadal aq qulın, súnnet toyın beremiz. Allayar babamnıń jolın, bersin usı balaǵa. Eki jáhán bir bolıp, dańq taralsın dúnyaǵa. Hey! Atabek balalarıńız, ey, shapalaq, xoshametlerińiz, toylarıńızǵa qaytsın, birińiz mıń bolsın. Sizlerdiń de shańaraqta usınday toy nesip etsin, aǵayinler. Aqlıq toy kóriw, anamızdıń jolın bersin. Mal semizin soydırıp, qudaǵa bas qoydırıp. Mal semizin soydırıp, qudaǵa bas qoydırıp. Quda kewlin toydırıp, sınnan ótken súnnet toy. Quda kewlin toydırıp, sınnan ótken súnnet toy. Atabek balamnıń jolın, bersin usı balaǵa. Eki jáhán bir bolıp, dańq taralsın dúnyaǵa. Yusup dayıları menen birgelikte Atabek balalarıńız, toylarıńızǵa qaytsın. Hey! Allayar babamnıń jolın, bersin usı balaǵa. Eki jáhán bir bolıp, dańq taralsın dúnyaǵa. Dańq taralsın dúnyaǵa. Atabek balalarıńızǵa bir qol soǵıp xoshametlep qoyayıq, aǵayinler. Bolǵanı ma? Usı Atabek balalarıńız erteń ósip, er jetip, el basqaratuǵın azamat bolsın degenler, shın júrekten bir shapalaq urıńızlarshı. Toy toyday bolsın. Qarap tursań, mına jaq toyǵa kelgen, mına jaq bir awız ashara kelip otqanlar. Shapalaq urıp, jaqsı adamnıń quwanıshında quwana bilgen insanǵa qut qonadı deydi da. Sol baxıttı baǵalay bilgen insanǵa ǵana baq qonadı eken. Sizlerge de usınday toy juǵıslı bolsın. Aǵayinler, mına aytadı, erkek deydi. Erkek aspannan túsken joq, ol hayaldıń balası. Hayal kókten shıqqan joq, ol erkektiń anası dep, usı áwletimizdiń úlkenleri, aq saqallı atalarımız benen aq jawlıqtı anaxanlarımızdı ortamızǵa shaqırıp, aq tilek, duwa, pátiyaların alayıq. Eń aldımen toyımızdıń iyesi Orazgúl anamızdı ortamızǵa sizlerdiń xoshametlerińiz benen mirát eteyikshi, aǵayinler, ana sıylaǵan xalıqpız. Orazgúl anaxanımız, shapalaq xoshametlerińiz benen. Mama-aw! Boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha. Oybay. Uyqıńız kelip júrgen adam sıyaqlısız ǵoy, Quday. Orazgúl anamızǵa bir shapalaq urıńızlar, usı kisiniń jasın bersin, jolın bersin. Janım apa, quwanısh qutlı bolsın. Mına 70 jas dep kim aytadı, Quday ata, mennen jas kórinedi ǵoy. Ama til kózim tasqa, aldıńızda bala-shaǵańızdıń aldında aman júrińiz. Ey, adamlar, bárińniń de anań bar. Qayaw bir salmay ómirine anaǵa durıs qarańlar. Qaramasań anaǵa, qor bolasań dalada. Ananıń kewlin qaldırǵan balanıń jolı bola ma deydi. Aǵayinler, júregim meniń jır tolǵaydı, kewlim meniń ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan da qartaymaydı dep, Orazgúl anamızǵa taǵı da bir qol soǵıp xoshametlep qoyıńızlar. Assalawma áleykum, apa. Quwanısh qutlı bolsın. Kelińiz, mına stolchikke otırıp, mama, Orazgúl apa, usı kisi ǵoy, ya? Quday janım apa, kelińiz. Quwanısh qutlı bolsın. Uzaǵınan súyindirsin. Usı kózge kóringen aqlıqlardan shawlıq, quwlıq súyip, urpaǵıńızdıń qızıǵın ul-qızlarıńız benen birge teń kórip, teń qartayıw Alla taala nesip etsin. Al, mama, el-xalıq jıynap, aq dasturxan jayǵan soń, jas úlkenlerdiń pátiyasın alayıq. Ruxsat bolsa, aǵayinler, jańbır menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer deydi. Usı áwlettiń úlkenleri ortamızǵa Qıdırbay aǵalarımız hám de Táńir ájaǵamız, Toqtarbay aǵalarımız hám de Orazgúl anamızdıń ulları Quwanıshbay balası hám de Jańıl ájapamız da. Qudaları Tilewmurat, Biybixan, quda-qudaǵıyları, kelińizler, muzıkantlar, muzıka berińizler. Qıdırbay aǵalarımız, Táńir aǵa, Toqtarbay aǵa, Quwanıshbay ájaǵamız, Jańıl apa, Tilewmurat, Biybixan, quda-qudaǵıyları, kelińizler. Atları atalǵan usı áwlettiń úlkenleri. Ózimniń qara qalpaǵım, bolar bolmasqa qızbaǵan, ózimniń qara qalpaǵım. Qıdırbay ájaǵa, Táńir aǵa, Toqtarbay, Quwanıshbay, Jańıl apa, Tilewmurat, Biybixan, quda-qudaǵıyları. Jas úlkenlerim, shaqırayıq. Qara, qara qalpaǵım, ózimniń qara qalpaǵım. Atları atalǵan jas úlkenler, aq tilek, duwa pátiyalarıńız benen búgingi toyımızdı ashıp berseńizler. Qıdırbay aǵa, Táńir aǵa, Toqtarbay, Quwanıshbay, Jańıl apa, Tilewmurat, Biybixan. Bar ma sonday kisiler? Asıqpay, tez-tez, shaqqan-shaqqan kelseńizler, atlarıńızdı qayta-qayta ayqaylay beriwge meniń de shamam joq. Men de et penen súyekten jaralǵanman. Toqtarbay aǵa, Quwanısh aǵa. Assalawma áleykum, aja. Toylar qutlı bolsın, kelińiz. Birewi keldi, qalǵanları qayda? A, tórde ma? Shaqırayıq, shaqırayıq. Qıdırbay, Táńir, Toqtarbay ájaǵalarımız, Quwanıshbay balası, Jańıl apa, Tilewmurat, Biybixan, quda-qudaǵayları, usı áwletimizdiń úlkenleri, awıl bar ma aq saqalsız, awılsız dep, usı áwletimizdiń úlkenleri, aq saqallı atalarımız, aq jawlıqlı anaxanlarımız, jaqınlayıq. Assalawma áleykum, aǵa, jaqınlańız. Ey! Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, aǵa. Mına kesh qalıp kelip atqanlar, tezleteyik, toy baslayın dep atırmız. Qıdırbay, Táńir, Toqtarbay ájaǵalarımız, Quwanıshbay balaları, Jańıl apa, Tilewmurat quda aǵamız, Biybixan qudaǵay apa keldi ma? Sizler ma? Quwanısh keldi ma? O, assalawma áleykum. Orazgúl apa, mama-aw, qayaqqa ketip qaldıńız? Kelińiz. Quday, gúldi durıslap uslayıqshı, apa. Bir sipse uslaǵanday uslap júr ǵoy búytip. Shaldan almaǵan gúldi baladan alıp, qayaqtan bilsin, umıtıp qalǵan ǵoy. Há? Áwelem bar, assalawma áleykum, áwletimizdiń úlkenleri, quwanısh qutlı bolsın, uzaǵınan súyindirsin. Mına aytadı, adam deydi, adam aqılı menen sımbatlı, urpaǵı menen ǵana qımbatlı deydi. Adam ózi mıń jasamaydı, adam usınday urpaǵı menen ǵana mıń jasaydı eken. Usı balalarıńız búgin musılmandıq atqa minip atır, erteń er jetip, el basqarıp, ata-anasın hajǵa jiberetin bir idiraldı perzent bolıp jetissin. Al endi anamızdıń 70 jas yubiley toyı qutlı múbárek bolsın. Anamızdıń jasına jas qosılsın. Janım apa, 100 jasańız, Orazgúl apa, 120 jasa, mama-aw. Вообще ólmeshi, mama. Anamızǵa bir shapalaq urayıqshı, anamızdıń jolın bersin. Quwanıshıńız qutlı bolsın. Al endi usı áwlettiń úlkenlerinen aq tilek pátiyaların alayıq. Nazarbay men Ziliyxa degen bar ma? Toy berip atqan. Nazarbay, Ziliyxa, kelip turayıq. Jas úlkenlerdiń pátiyasın alayıq. El-xalıq jıynap aq dasturxan jaydıńız. Siziń kúyewiń qayda? Iyeń qayda? A, iyeń qayda dep. Nazarbay! Oyna, oyna, shalqıp oyna ortada. Ey! Qalma, qalma, qalıp qoyma. Anamızdıń jası qutlı bolsın. Bir shapalaq urıp qoyayıqshı. Anasın sıylap, usınday tórge qoyıp, dúbirletip toy jasap atır. Balalarıńız erteń ósip, er jetip, eldi basqaratuǵın azamat bolsın. Ata-anasın hajǵa jiberetin bir idiraldı perzent bolsın. Al endi el-xalıq jıynap aq dasturxan jayǵan soń, pátiyaların alayıq. Óytkeni jańbır menen jer kógerse, pátiya menen el kógeredi deydi. Al atalar, toylar qutlı múbárek bolsın. Kim baslaydı? Kimniń pensiyası kóp, davay sol baslasın. Ata, assalawma áleykum. Usı shańaraqqa degen aq tilek pátiyańız benen búgingi toyımızdı ashıp berseńiz. Búgin mına Aw. Qarındasım 70 jasqa shıǵıp atqan eken, Qudayım, jasları qutlı bolsın. Soǵan uzaq ómir, uzaq jas bergey, keń peyil, mol dáwlet bergey, Qudayım, mákkam densawlıq bergey, ómir jası uzaq bolǵay, Qudayım. Írısqı-nesiybesi mol bolǵay, Qudayım. Sol baǵalarınıń ıraxatın kórgeni bolǵay, Qudayım. Hámme waqıtta solardıń yaqshı kúnlerine kelgeymiz. Súnnet etip atqan azamat jigitimiz, Qudayım, úlken bir azamat jigit bolǵay, jetishke. Qudayım, solardıń yaqshı kúnlerin kórmek hámmemizge násiyp ete bergey. Ilayı, áwmiyin. Áwmiyin. Qudabay aǵa, jılayın dep tursız ǵoy, jılamańız, quda. Qarındasıńız ba? Ey, jan. Oybay, Orazgúl anamız uzatayın dep atqan joqpız, kádimgidey jılap bir túrli. Oybay, quwanısh qutlı bolsın. Ajaǵası eken, bir shapalaq urıp qoymaysızlar ma? Ajaǵası. Qarındas degen miymandos sirá de qapa qalmaydı. Qıyın is tuwsa basına, tek ǵana tuwısqannıń ǵamın oylaydı deydi. Ajaǵa, aman bolıńız. Al endi quda aǵalarımız, tayar aǵalarımız, mına aytadı, quday deydi. Quday qosıp qudanı quday ózi quradı deydi. Sizlerdey bolsa qudam dep mına Orazgúl anamız Alladan sonı soradı dep. Quda aǵalarımızdan aq tilek pátiyaların alayıq. Toylar qutlı múbárek bolsın. Mine, qudaǵayımız, mine, 70-ke shıǵıp atır, 70 jıllıq oń bolsın. Awa, Qudayım, minekey, Ábdiramannıń kórmegen, solardıń qızıǵın kórip, aqlıq-shawlıq kórgey. Soǵan bekkem densawlıq bergey, qudaǵayǵa. Al, mine, balamızdı jatqarǵan eken, balamız hám úlken azamat bolsın, erteń oqıwǵa barǵan, odan hám úlken oqıwǵa barǵan neler qızıqların kóre bergey. Al, qudaǵay, oń bolsın, aqlıqlarıń menen jatqan, bári oń, úlken jigit bolǵay, quday 80-90-ǵa deyin barǵaysań. Al, aman bolǵay, densawlıǵıń bekkem bolǵay. Bir shapalaq urıp qoyıńızlar, jas úlkenlerimizdiń aytqan duwa tilek pátiyaları qabıl bolsın. Al, aja, toylar qutlı múbárek bolsın. Al, usı shańaraqqa, anamızǵa, balalarına degen aq tilek pátiyańız. Húrmetli qonaqlar, mine, búgin jeńgemiz 70 jasqa shıǵıp atır. Ilayım, jası ózine qutlı bolǵay. Mına balalarınıń aldında aman júrgey. Sol, bárqulla solardıń toyına kele bergeymiz. Mına musırman qılıp atqan balamız darday azamat bolǵay. Sol ata-enesiniń aldında aman júrgey. Sol jeńgemiz qızıǵın kóre bergey. Ilayım, 100-den asqay. Áwmiyin. Aytqan duwa tilek pátiyalarıńız qabıl bolsın. Al endi ortamızda aǵayinler, usı úydiń quda-qudaǵıyları, jırdan marjan qurayın, shalqıp tasıp turayın. Sóz gezegin kelesi bawızlaw quda-qudaǵıylarımızǵa burayın dep, bir qol soǵıp xoshametlep, quda-qudaǵıylarımızdan aq tilek pátiyaların alayıq. Toylar qutlı múbárek bolsın. Áwmiyin. Al, qudaǵay, minekey, búgingi 70 jasıń, Qudayım, qutlı bolsın. Jasıń sheklemeymiz, Allanıń bergen jasın jasay bergeyseń. Mına ul-qızlarıńnıń aldında aman júrip, solardıń qızıqların bári máńgi kórip júre bergeyseń. Balalar, qızlarıń, aqlıq-shawlıqlarıń aldıńda aman bolsın, sonıń qızıqların kóriw hámmemizge sherik nesip etsin. Al, Nazarbay, balam, qızım, minekey, berip atqan toylarıń oń bolsın. Mına aqlıǵımız Atabek, minekey, úlken jigit bolıp, elge, respublika tanıqlı úlken jigit bolıp jetissin. Hámmeniń usında otırǵan jerlerinde, usı qonaqqa kelgenlerdiń hámmesiniń de usınday quwanıshlı, jaqsı kúnler, toyǵa bara bereyik. Toylarıń oń bolsın, jáne bir márte jasıńa jas qosılsın, Quday. Húrmetli qonaqlar, mine, qudaǵayımız 70 jasqa shıǵıp atır eken. Qudayım, qutlı bolsın. Qudaydıń bergen jasın jasa ber, Qudayım, balalardıń, qızlardıń, aqlıq-shawlıqlarıńnıń aldında aman júrgeyseń, denleriń saw bolǵay, Qudayım. Jaqsı kúnlerde júre bergeysiz, Qudayım. Mine, Ziliyxa, Nazarbay, balamızdı jatqızıp atır ekenseń, Qudayım, oń bolsın. Keleshekte jaqsı azamat bolıp jetissin, Qudayım. Aman bolıń, aman júriń, Qudayım, bárińiz hám. Qutlı bolsın toylar. Áwmiyin, anaxanımız. Al endi Orazgúl anamızdıń jeńgesi, Jańıl jeńgesi bar, aǵayinler, suw sorasań sút bergen, sút sorasań mineral bergen general jeńgem dep, Jańıl kishesine bir qol soǵıp, xoshametlep, izgi niyetimiz benen mikrofon usınayıq. Qudayım, biykeshim, Qudayım, ómirleriń uzaq bolǵay, jasıńa jas qosılǵay, ómirleriń uzaq bolıp, baǵalarıńnıń ıraxatların kórip júrgeyseń, Qudayım. 100ge shıǵıp júre bergeyseń, shunıńa hámmemiz gúwa bolǵaymız, Qudayım. Nazarbay balam, mına balańdı súnnet etip atqansań, úlken jigit bolǵay, baxıtlı bolǵay. Úlken oqıwlarǵa oqıp, ózińdey bolıp, Qudayım, úlken jigit bolıp júrgey. Qutlı bolsın toylarıńız, toyıńız toyıńızǵa ulassın. Bárekella, kishelerimiz, aytqan tilek pátiyalarıńız qabıl bolsın. Al endi Quwanıshbay balası bar, Orazgúl anamızdıń tuńǵısh perzenti. Usı Quwanıshbay balasına bir qol soǵıp xoshametlep qoysańızlar. Quwanısh aǵa, toylar qutlı múbárek bolsın. Anamızdıń jasına jas qosılsın. Usı musılman bolıp atqan bawırıńız elge belgili azamat bolsın. Usı shańıraqqa kelgen miymanlarǵa degen aq tilek, pátiyańız. Aǵam bar meniń, arqa súyep erkelegen aǵam. Apa, tuwılǵan kúniń qutlı bolsın. Usı jasıńa jas qosılıp, bizlerdiń aldımızda, qızlardıń aldında, balalardıń aldında bári aman júre bersin. Allanıń bergen jasın jasań. Al, Nazarbay inim, toylarıń oń bolsın. Usı balamız úlken azamat bolsın, elge belgili bir úlken jigit bolıp jetilise bersin. Usı jerdegi toyǵa kelgen qonaqlar, aǵayinlerdiń úylerinde hám jaqsı niyet toylarǵa bara bereyik. Oń bola bersin toylar. Shapalaq, xoshametlerińiz, aytqan tilek, duwa, pátiyalarıńız qabıl bolsın. Perishtelerdiń qulaǵına shalınsın. Anamızdıń jolın bersin. Al endi, aǵayinler, ata-ana sıylaǵan hesh qashan kem bolmaydı deydi. Ortamızda bir estelikke súwretke túsip alayıq. Фото на память deydi ǵoy. Jaqınlayıq. Bir-birimizge jaqın turıp. Apa, otırıp ala berińiz siz. Stolchikte otırıp. Jası kishi, ullısı da bir-birine sıylasıqtı házirleser arasında qaraqalpaq toylarında-aw. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge, úrp-ádetlerimizge. Zaǵara nan, bawırsaqlar, palaw hám de aqsalaqlar turar dástúrxanlarında qaraqalpaq toylarında-aw. Toyında. Basqa jerden miyman kelse, qonaq jaylarına kirse, hayran qaladı bizlerge. Búyteyikshi. Shamalı kúlip turasızlar ma, iltimas, kúlip. Toy ǵo bul. Jetisip júrgen hesh kim joq, apa. Men de jetiskennen toy basqa, búytip qaldıńız ba, búytip. Shamalı kúlip turmaysızlar ma, toy ǵo. Quwanısh, jaqınla sen. Bir tisimizdi kórsetip, bir. Seni taptım degende, wah, meni jandırdıń. Boldı ma? Bularǵa da ańsat emes, qayta-qayta bir tesikke úńilip, áytewir. Al, mına quda-qudaǵıylardıń shańaraq atınan sizlerge degen sawǵaları bar eken. Oramal ton bolmaydı, jol boladı deydi. Ákele ǵoy, tez-tez. Jeńgeler, ashpalar, kelemiz. Anamızǵa sawǵa-salamları bar eken. Quda-qudaǵıylarımızdıń shańaraq atınan. Oramal ton bolmaydı, jol boladı. Braziliya menen Yamayka oynasa, gol boladı, dep. Quda-qudaǵıylarımızdıń shańaraǵı atınan qudaǵıyına норковый shuba. Qutlı bolsın, anamız. Qara jorǵanı, ayaq-qoldı qıymıldatsań bolǵanı. Orazgúl anamızdıń quda-qudaǵıyları ákelgen sawǵa-salamları. Toylarıńızda qaytsın, birińiz mıń bolsın. Yash úlkenlerimiz, tórlete beremiz. Tórden alǵan orınlarıń hesh qashan tómen túspesin. Awqat suwıp qalmasın. Birinshi taǵamlarımız tartılıp atır. Tórletińizler. Quwanısh aǵa. Quwanıshqa ma? Quwanısh! Júreginde otı barlar oynasın. Ay, áyeline bere bershi, áyeline. Ekewi bir úyde turadı, aparıp beredi. Quwanısh aǵam bar ma? Qalma, qalma, qalıp qoyma arqada. Kóz aldıńa keltir qara jorǵanı. Ayaq-qoldı qıymıldatsań bolǵanı. Nazarbay, jaqınlayıq. Kúyew balası. Úlken qız benen kúyew, mına jerde ne bolıp atır? Qudalıq pa, ne zat mınaw? Ey, bere bershi áyelderine. túspeysizler. Mına jerde tawar bılay-bılay berip alayıq. Jollarıń bolsın. Tezdeteyik, shaqqan-shaqqan. Bola ǵoy dep mınalarǵa aytsayshı. Jollarıń bolsın. Qarın toydı, boldı, qaytıw ma? Birewdiń jaqsı kún toyı dúbirletip berip atır. Kishkene otırsańız, toyǵa kelgensin 2 saat waqıt ajıratıp. Oybay, qaytam men, qaytam dep. Kimge? Murındıq apaǵa. Tamadaǵa degen jeri joq pa? Boldıq pa? Mınaw ne? Karaokenı qońsılar ózleri ashıp aladı, úyge aparǵasın. Давайте, waqıt sozbayıq. Bul restoran, bul qudalıq emes. Давайте, фото на память tezdetemiz, qızlar. Qızlar, estelik bolsın. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Bul qızlardıń podarkası. Ay, keyin aytadı, Bayram Perdebaev kelip, Anajandı aytadı, sol gezde beresizler. Ul-qızları. Qızlar, tezdeteyikshi, waqıt sozbay. Spasika. A, spasika dep. Raxmet. Quday, Orazgúl apa. Ana qarın toyǵanlar ózi qaytıp baratır. Orazgúl anamız tanıytuǵınlar bir shapalaq urayıq, aǵayinler. Toyları qutlı múbárek bolsın. Al endi, aǵayinler, tórt kóz túgel waqıtta usı Orazgúl anamızdıń jolın bersin. Jaqsı niyet. Usı podarkadan bir úsh-tórt podarkanı kelgen miymanlarǵa tarqatayıq. Orazgúl anamızdıń qolınan sawǵa alasızlar, aǵayinler. Mına ekewi ne qılıp atır? Túsirip atır ma? Orazgúl apa, mına stulchikke otırıp alıńız. Házir usı sawǵanı ekewimiz taratamız. Anajanımnıń qolınan sawǵa alasızlar, aǵayinler. Bul jaqsı niyet, sawǵada turǵan gáp joq. Bul sizlerge de juǵıslı bolsın dep niyet etip, men anamızdıń qolınan sawǵa sizlerge bereyin dep atırmın. Aǵayinler, men basqa tamada qusap mına jerge bes-altı qız-kelinshek shaqırıp alıp, noski tawıp kel, tufli tawıp kel, remen alıp kel demeymen. Usı jerde otırǵan miymanlar, 18 jastan 73 jasqa deyin miymanlar, hámme qonaq qatısıwǵa boladı. 18 jastan 73 jasqa deyin. Awzında tisi bolsa boldı maǵan. Pensiyaǵa shıqqan qızlar bolsa da boladı. Любой. Anamızdıń qolınan sawǵa alasızlar. Mına qamshınıń ǵana sabınday ǵumır, oynap kúlgenlerińiz qaladı, aǵayinler. Mına jaqsı adamnıń quwanıshında quwana bilgen insanǵa qut qonadı. Sol baxıttı baǵalay bilgen insanǵa ǵana baq qonadı eken. Usı Orazgúl anamızdıń dáwirine qaytayıq, aǵayinler. Nostalgiya. Burınǵı ana teleperedachalar boldı ǵoy, «Жди меня», «Угадай мелодия», «Баю-баю», «Поле чудес» degen. Sonday programmalar jasıramız. Kim tabadı, qol kóteredi, kelip Orazgúl anamızdıń qolınan sawǵa aladı. Á? Зачем ana jerge ákelip alıp, birewdiń bayın birewdiń áyeli menen biyletip qoyıp? Kerek emes, odan logikalıq ańsat bolsın. Mısalǵa, bir podarkını bılay bereyikshi, apa, birinshi podarkını, ya? Usı birinshi podarkını, inshalla, musılmanbız ǵoy, alhamdulilla, ya? Musılman xalqı hámme biliw kerek. Bir soraw sizlerge. Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam payǵambarımızdıń ákesiniń atın kim biledi? Sol kisige bereyinshi. Payǵambarımızdıń ákesi, Muhammed payǵambarımızdıń ákesiniń esimi hesh kim bilmey ma? Qol kóteremiz. Oybay, bar eken ǵoy mına jaqta. Kel, kel. Kelshi, ajaq, anamnıń qolınan sawǵa bereyin dep atırmız. O, молодец. Bar eken ǵoy, alhamdulillah. Payǵambardıń ákesiniń esimin bilmese, uyat bolatın shıǵar musılmanman degenge. Assalawma áleykum, aǵa. Anamnıń jolın bersin. Alla razı bolsın. Atıńız kim? Qural, Qural. Qural, siz kim bolasız usı shańaraqqa? Nazarbaydıń jorasıman. Nazarbaydıń jorası Quralǵa bir shapalaq urıńızlarshı. Muhammed payǵambarımızdıń ákesiniń atı? Abdullah. Abdullah, durıs pa, aǵayinler? Shapalaq urıp qoyıńızlar, bilmegenler bilip júrińizler. Á? Apa, az-maz ónege bolsın. Sen de jetirsin, anamnıń jolın bersin. 70-ke shıq, 100-ge shıq, молодцы. Alla razı bolsın. A, kishkentaylarǵa sabaq bolsın dep atqan ǵoy, просто. Ya? Al, birinshi programma. Anamızdıń dáwirindegi programmalar jasıramız. Kimniń esine túsedi? Nostalgiya ǵoy, qol kóteremiz. Ortaǵa shıqqanda bir ǵana iltimas, biylep shıǵıńızlarshı, anaw jaqsı qonaq biylep keledi, jaman qonaq bir-birin súyrep keledi deydi ǵoy. Al, birinshi programma. Mına programma kimniń esinde? Kel, anamnıń qolınan podarka alamız. Birew. Kel, ekew. Kele ber, kele ber, kele ber, apa, podarka kóp. Kelseyshi. Kelesiz ba? Oy, podarka kóp, kelseyshi, anamnıń jolın bersin. Júr. Umıtıp qaldım degen nesi? Aldıńa qarap tamaǵıńdı ish onda. Kel. Assalawma áleykum. Atıńız kim? Miyrigúl. Miyrigúl, biziń Orazgúl anamızǵa kim bolasız? Qızınıń úy jaǵı. Qızınıń úy jaǵı? Qudaǵay. Oybay, qońsısı demediń da. Sálem berdik. Oybay, bir sıyır sawıwǵa shıqqan adam sıyaqlı shıqtıń ǵoy sen. Kelshi mına jerge. Atıń kim? Ǵumsha. Ǵumsha, siz mamaǵa kim bolasız? Qudaǵayıman. Ekewi de qudaǵay eken ǵoy, shapalaq urıńızlar, qudaǵaylar. Oybay, mınań esine túsip ketti. Bismilla, bismilla. Atıń kim? Gúlmira. Gúlmira. Siz bar ǵoy, Gúlmira, anday qımbat klinikanıń medsestrasına uqsaysız ana. Qımbat klinikanıń medsestraları boladı ǵoy. Shıǵıp alıp óltirip aldıq deydi ǵoy. Sol sıyaqlı. Gúlmira, siz kim bolasız? Qońsı. Qońsı, qıyamet kúni qońsıdan bir shapalaq urmaysızlar ma? Qońsılar toy kótergende kim kótergen? Quday janım, apa. Вообще murnıńdı uslay berme, sosın lamıs shıǵıp ketedi. Al, qudaǵaylardan baslayıq, qudaǵaylardan. Qanday programma? Eralash. Eralash. Eralash deydi. Qanday programma? Eralash. Kino-jurnal? Awa. Awa deydi. Sen ne, men ura bereseń? Burınnan sonday ma qońsıńız? Oybay, bismilla. Aynalıp kelip ura beredi deydi. Kino-jurnal, Eralash. Durıs, shapalaq, úshewi de durıs tawıp tur. Tapqanǵa, apa, tapqanına qımbat podarka beremiz. Tappaǵanǵa mınanday káwishik bere beremiz. Kelisiz ǵoy. Bir-bir soraw. Kelińizshi, qudaǵay ekensiz. Sizge soraw. Inshalla, musılmanbız, alhamdulilla, ya. Musılman xalqında mınanday qız alıp, qız bergen waqıtta quda, qudaǵay degen boladı. Bilesiz ǵoy, ya? Sizge soraw. Quda degen ol kim? Quda degen ol kim? Ákesi. Kimniń ákesi? Qızdıń. Quda degen qızdıń ákesi deydi. Durıs pa? Durıs emes, aǵayinler. Quda degen ol qudaǵaydıń bayı. Qızdıń ákesi dep, saǵan balańnıń ákesi saǵan quda bala bolmaydı ǵoy. Ber, apa. Молодцы, qudaǵıy. Toy kór. Qudaǵıy. Sushi satatın áyeller sıyaqlı. Kelińiz. Sizge вопрос. Ańsat ǵana soraw. Adamǵa eń sońǵı payda bolatuǵın tis qanday tis? Aqıl. Aqıl tis, shapalaq. Вообще durıs emes, apa. Adamǵa eń soń payda bolatın tis, ol protez. Qayaqtıń aqıl tisi, ana 80-ge shıqqanda aqıl tisiń shıqpay atsa, ya? Bere sal, bere sal, nervıma tiymey ketsin. Qońsı. Ap-ańsat soraw. Ha? Op-ońay. Jeyseń, jeyseń, jegen sayın jılatadı, ol ne? Jegen sayın jılatadı, ol? Burısh. Piyaz, burısh. Piyaz, burısh deydi, shapalaq. Durıs emes. Jegen sayın jılatadı, ol tayaq. Oybay, meni ura beredi mınaw. Quday-a, toba. Apa, aman-saw ketsinshi, bershi. Ura beredi eken. Ey, janım. Toy kór, anamnıń jolın bersin. Mına áyel adamlardıń súyiskenin bayqaysızlar ma? Betin aparadı da, basqa jaqtı súyedi ǵoy. От души, jol better súymeydi da, basqa jaqtı súyedi. Al, kelesi programma. Mına programma kimniń esinde? Anamnıń qolınan sawǵa alamız. Mama, júr, mama, ey janım, kel. Taǵı kim biledi? Oybay, apa, kel. Kelseyshi. Oy, kele ber, podarka kóp. Oybay, sálem berdik. Shalabay atamnıń árwaǵı bolıp júrsiz. Atıńız kim? Qundız. Qundız apa, siz kim bolasız? Apanıń kelini bolaman. Anamızdıń kelini. Atıńız kim? Sveta. Sveta apa, siz kim bolasız? Qońsı. Qıyametlik kúni qońsıdan shapalaq urıp otırıńızlar, ey. Oybay, assalawma áleykum. 22-Nawrızdan beri sheshinbegen. Atıńız kim? Búgin kiydim. Ha, solay ma? Oń bolsın. Atıńız? Raysa. Raysa, qattı kúlme. Qattı kúlseń, kóziń jumılıp qaladı eken. Kúledi, kózi jumılıp qaladı. Raysa, kim bolasız? Orazgúl apanıń qońsısı. Qońsı, молодцы. Apa, esińizde ma, usı programma qanday programma? Soyuzdıń waqtında «Мир животных» degen. Soyuzdıń waqtındaǵı «В мире животных». «В мире животных». Shapalaq. Esińizge tústi ǵoy, ya? Bayaǵı programma ǵoy. Apa, bir-bir soraw qoyıp atırman. Tapqanlarǵa qımbat, tappaǵanlarǵa mayda-shúyde berip atpız. Ap-ańsat ǵana soraw qoyaman, tapsańız boldı. Apa, ap-ańsat soraw. Вы замужем, да? Да. Я тоже. Вам вопрос. Kúyewińizdiń atı kim? Ásenbay. Qásenbay? Shapalaq. Bayınıń atın durıs taptı. Ásenbay dedi ǵo, apa, ber. Bayınıń atın tawıp atır. Sizge op-ońay soraw. Tapsańız qımbat, tappasańız mayda-shúyde. Ashpa? Eki qabat hayaldıń ármanı, ol ne? Aman-saw bosanıw. Aman-saw bosanıw, shapalaq. Durıs emes. Eki qabat áyeldiń ármanı, apa. Eki qabat áyeldiń ármanı, ol bılay ishpen jatıw. Aman-saw bosanıw deydi ǵo, apa, bere sal, bere sal. Kete bersin. Toy kór. Qońsı. Sizge op-ońay soraw, ap-ańsat. Adamnıń bir múshesi, adamnıń bir múshesi da qısta úsiydi. Qısta úsip tońıp qaladı da, jazda ısıydı. Anda-sanda qıshıydı jaǵı, qasıysań. Ol ne? Adamnıń bir múshesi qıstıń kúni úsip tońıp qaladı, jazda ısıydı. Anda-sanda qıshıydı, qasıysań. Arasında suw aǵadı dep tartıp qoyasań, ol ne? Murın ba? Murın, durıs, shapalaq! Ey! Murınnan suw aǵatın qızlar shóldemeydi deydi ǵo, apa. Ha, murın qıshısa ne boladı? Biziń musılmannıń arasında sóz bar ǵo. Murnıń qıshısa araq ishedi. Uy, araq ishedi deydi, onı biledi. A, alaqan qıshısa ne boladı? Alaqan qıshısa. Ha, aqsha túsedi. Aqsha túsedi. Al tabanıń qıshısa ne boladı? Júreseń. Júreseń. Biziń musılman aǵayinler bir zat islew ushın обязательно bir jeri qıshıw kerek eken ǵoy, jańaǵı. Há? Durıs tawıp tur, apa. Mınanday podarka bereyik. Anamnıń jolın bersin. Qara kózim sulıw kórkem-ay, kórkem-ay. Ashıqlıq degen sawda bar, bar bolsın. Júregimdi jaǵıp órtedi-ay, órtedi-ay. Anamızǵa bir shapalaq urayıq. Usı Orazgúl anamızdıń ul-qızları, kelinleri, aqlıqları, hámmemiz ortaǵa jıynalamız. Anamızdı anaw tórge aparıp qoyıp, gúl sıylayın dep atır. Aǵayinler, ana sıylaǵan adam hesh qashan kem bolmaydı. Óytkeni Muhammed payǵambarımızdıń ózi aytqan, birinshi anańdı sıyla, ekinshi anańdı sıyla, úshinshi anańdı sıyla, odan keyin barıp tórtinshi ákeńdi degen. Birinshi anańdı sıyla degeni, aǵayinler, mına tar qursaǵın keńeytip, 9 ay boyı sizlerdi kótergeni ushın. Ekinshi anańdı sıyla degeni, mına óz janın qáwipke qoyıp, usı jarıq dúnyege sizlerdi alıp kelgeni ushın. Úshinshi anańdı sıyla degeni, tún uyqısın tórt bólip, muzday besik tayanıp, qayta-qayta oyanıp, aq sút berip ósirgeni ushın deydi. Tórtinshi ákeńdi sıyla degeni, aǵayinler, sonıń bárin kórip, bilip otırıp, teris qarap uyıqtaǵanı ushın deydi ǵoy. Ata-analarımız aman bolsın degenler, bir shapalaq urayıq, anamızdı tórge alıp shıǵayıq. Ul-qızlar jıynalamız, ul-qızlar, kelinler, aqlıqlar. Bir stulchik qoyıp bereyikshi. Kim? Bir stulchik alıp berińizshi anamızǵa. Oy, молодец, Alla razı bolsın. Mama, sizdi tórge otırǵızıp, balalarıńız gúl sıylaǵısı kelip atır. Usı jerge otırıp alıńız. Ay, janım apa. Ana degen ǵana. Hámme ul-qızları bar ma, jıynalamız, kelińizler. Jamanlıqqa qıymaǵan. Aqlay alsam boldı-aw, apa aq sútińdi. Keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysamdaǵı sanam, aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Quwanıshbay balası, Nazarbay balaları, jıynalamız, beri qaray kelińizler, ul-qızlar. Shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Nazarbay, Ziliyxa. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam. Jaqınlaymız, kelińiz, Nazarbay. Ja, Quwanıshbay degen balası bar ma? Quwanısh aǵa! Quwanısh! Kelseń ol. Baxtıńızǵa usı analarıńız aman bolsın. Ákemizdiń kórmegen qızıqların anamız kórsin. Aqlıqlar, hámme qızları, kúyew balalar, kelinler, Quwanısh aǵa, kelińizler. Anaların húrmetlep, aǵayinler tórge shıǵarıp, usınday dúbirletip toy berip atırǵan Orazgúl anamızdıń perzentlerine bir qol soǵıp xoshametleyik. Ana sıylaǵan adam hesh qashan kem bolmaydı. Alla razı bolsın, Nazerke. Al endi úlken qızdan, úlken qız qaysı? Qızdan úlken. Sálem berdik. Anamızdıń jolın bersin. Quwanıshıńız qutlı bolsın. Baxtıńızǵa anamız aman bolsın. Hám de úlken kelin. Úlken kelin kim? Kel. Mamanıń qolındaǵı kelin kim? Úshewińiz bir tost aytıńızshı. Jańa Quwanısh aǵa ayttı ǵoy. Nazarbay ózimizdiń toy, aytpay-aq qoysın. Usı ájapaları, kishelerimizden bir tilegin alayıq. Janım apa, kelgen miymanlarıńızǵa, anańızǵa degen júrekten shıqqan ıssıq lebizińizdi bildirip ótińiz. Sosın qanday podarka beretinińizdi hám aytıp ótińiz, xalıq kórsin. Toy qutlı bolsın. Baxtıńızǵa anańız aman bolsın. Assalawma áleykum, barlıq qonaqlar, áziz miymanlar, mine, quda-qudaǵaylar, qońsı-qobalar, qurbı-qurdaslar, apamnıń, papamnıń qurdasları, qurbı-qurdasları, hámmeńiz toyǵa kelgen ekensiz. Xosh kelipsiz. Mine, apamnıń tuwılǵan kúni qutlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. So ullarınıń, qızlarınıń, kelin aqlıqlarınıń qızıǵın aldımızda kórip júre bergey Qudayım Alla, densawlıqları bekkem bolsın. Tórimizdi toltırıp, aq pátiyaların beriw hám aq nesip ete bersin ullarımızdıń, qızlarımızdıń toylarında. Mına inimizdiń, jańa súnnet etip atırǵan inimizdiń sol ómir jası uzaq bolsın, densawlıqları bekkem bolsın. El súygendey úlken azamat jigit bolsın. Hámme áwes etkendey. Mına berip atqan toyları oń bola bersin. Ziliyxa Nazarbay, eldiń pátiyasın alıp atqan ekensiz. Sol jáne bir mártebe qutlı bola bersin. Assalawma áleykum, bárshe toy qatnasıwshıları. Mine, atamdı, enemdi sıylap kelgen ekensiz. Raxmet, aman bolıń, denlerińiz saw bolsın. Bárshe waqıtta úyleniske, toyǵa barǵaymız. Dasturxanıńız jaqsı kúnlerge jayılsın. Mına enemniń toyı, mına balamızdıń toyı oń bola bersin. Denleri saw bolsın, ómirleri uzaq bolsın. Mına qáynim, kelinim, oń bola bersin baslap atqan toylarıńız. Bársheni hám sonday jaqsı kúnlerge jetire bersin. Toy ústinde júre bergeymiz, barlıǵımız toy ústinde birge. Assalawma áleykum. Mına búgin kelip otqan barlıq qonaqlarǵa, sol mına apamızdıń sol 70 jası oń bolsın, aldımızda aman júrsin. Sol bizlerdiń ul-qızlarınıń qızıǵın kórip júre bergey. Sol aqlıqların úylendirgen toylarında da tórimizde otırǵay. Sol, ne deymiz? Jolın bersin bizlerge de. Sol hámmeńizdiń úyleniske barsaq, jaqsı kúnge, toyǵa barayıq. Sol hámmeńizge raxmet al. Al endi Orazgúl anamızdıń úlken aqlıǵı, aqlıq kórdim, ay kórdim dep, úlken aqlıǵınan bir aq tilegin aqtarayıq. Toylar qutlı bolsın, anajanımnıń jolın bersin. Al, anamızǵa degen bir aq tilek pátiyańız. Toylar qutlı múbárek bolsın. Ekewi ma? Toylar qutlı bolsın. Kim baslaydı? Assalawma áleykum, búgingi áziz miymanlar, so apamdı, atamdı, hámmeni sıylap kelip turıp otırǵanı ushın raxmet. So hámmege apamnıń jasın bersin, jolın bersin. Hámmeniń úyinde toy bola bersin. Sol Atabek inimniń hám musılman bolıp atır. Oń bolsın, úlken azamat jigit bolsın, xalıqqa, elge belgili jigitlerdiń biri bolıp jetise bergey. Hámmege toylar oń bolsın. Mına kelip atırǵan miymanlar, hámmeńizge raxmet. Apamnıń jası qutlı bolsın, aldımızda aman bolsın. Sol toylarımızda júre bergey, aldımızda aman bolıp. Shapalaq urıp turıńızlar, aǵayinler. Júrek shirkin sayrap tur, Quday tildi baylap tur degen usı boladı. Aldıńızda anajanımız aman bolsın. Usı kisilerdiń jolın bersin, jasın bersin. Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Aǵayinler, ey adamlar, bárińniń de anań bar. Qayaw bir salmay ómirine, anaǵa durıs qarańlar. Qaramasań anaǵa, qor bolasań dalada. Ananıń kewlin qaldırǵan balanıń jolı bola ma deydi. Aǵayinler, júregim meniń jır tolǵaydı, kewlim meniń ortaymaydı. Anası bar adamlar hesh qashan da qartaymaydı dep, Orazgúl anamızǵa bir qol soǵıp xoshametlep, ul-qızları, aqlıqları, kelinleri sawǵaların tapsırsam. Áweli aytıp alsınshı, ne podarka bereyin dep atırsız, apa? Júzik. Altın júzik, brilliant qası menen. Shapalaq, xoshametlerińiz, aǵayinler. Usı brilliant sekildi anamız aldıńızda jarqırap júrsin. Ul-qızlarınıń atınan brilliant kolco, shapalaq, maestro. Asıqpaymız, asıqpaymız. Birinshi qızlar barsın, qızları, qızları. Bes qız. Qızlar barsın. Ekinshi kelinler, kelinler qayda? Usı áwlettiń kelinleri, baramız. Seni arıslanday ulları eń sońında ana bolsın bári. Qızları, kelinleri, aqlıqlar. Mehir menen appaq sútin emizdi. Tili shıqqan gezde ana degizdi. Álpesh emes hesh kim seni anańday. Álpesh emes hesh kim seni anańday. Orazgúl anamızdıń arıslanday ulları, shapalaq, xoshametlerińiz. Ásten baramız, ásten. Arıslanday ulları. Sen úlkeyip, anań barar ortalap. Semeyniy fotoǵa túsemiz sosın. Úylendirip torqalap, umıtpa hesh ósirgenin arqalap. Álpesh emes hesh kim seni anańday, álpesh emes hesh kim seni anańday. Arıslanday ulları, shapalaq, xoshametlerińiz. Jaqsı pikir sanap, analarımız aman bolsın. Nazarbay balası, Quwanıshbay balaları. Álpesh emes hesh kim seni anańday. Ama, anamız, ey janım, mama-aw. Boldı, boldı. Kelińiz, ana, ortaǵa, ortaǵa. Orazgúl anamızdıń baylıqları, ul-qızları, perzentleri súwretke túsip alamız. Anamız benen birge. Semyası. Ul-qızları jıynalamız, estelik bolsın. Atabekti alıp kel. Al endi, aǵayinler, qalǵan prizlerimiz yarım saatlıq antrakttan soń priz oyınlarımız boladı. Oǵan Nazarbay ajaǵam menen Ziliyxa kishemniń bóleleri, gruppalaslar bar ǵoy, ya, klasslaslar, sondaylardan shaqırıp beresizler. Oǵan otdelnıy priz qoyamız. Házir bir súwretke túsip alayıq, onnan soń anamızdı ortaǵa alıp, hámme miymanlardı ortamızǵa mirát etip, ájayıp qosıqlarımız benen dawam ettiremiz. Bir estelik bolsın. Apa, ne istep atır? Ukrainaǵa jibereyin dep atqan joqpız, súwretke túsip alayıqshı, boldı. Xoshlasıp, búytip ót. Bir, eki. Ayıw ma? Dayın ba? Júrekke tek sen kerek, izlesem de. Igrushkiler dayın turamız. Keleseń be? Seni Ayıwlar. Súysem qasıma keleseń be? Ne desem de. Al, áziz miymanlar, aǵayin-tuwısqanlar, ekinshi taǵamlarımız aldılarıńızǵa kelemiz degenshe, ortamızda Atabek balalarıńızdıń toyına shaqırılıp otırǵan Teddi ayıwları hám de transformer robotları sizler ushın, balalarıńızdı oynatıw ushın ortamızǵa shaqırılıp otırǵan, búgingi Atabek balalarıńızdıń súnnet toyına kelip otırǵan Teddi ayıwları hám de transformerleri. Встречайте, дамы и господа. Transformerı. Teddi ayıwları. Tek ǵana qızları bolıp bir súwretke túsip alayıq, qızları. Tek ǵana qızları. Qızları jıynalıp bir fotoǵa túsip alayıq. Orazgúl anamızdıń qızları. Teddi ayıwları, transformerler, tayar ma? Atabek balalarıńızdıń toyına shaqırılıp otırǵan Teddi ayıwları, transformerı. Дамы и господи. A, господи dep qoy. Ne edi? Дамы и господа, господи emes. Arasında sóytip quwıp ketetin bar. Joq ǵoy ma? Bar ma? Olay bolsa, ayıwlarımız tayar bolamız degenshe ájayıp qosıqlarımız benen dawam ettiremiz. Aǵayinler, sizler ushın arnayı usı toyǵa shaqırılıp otırǵan, elimizge elewli bolǵan, xalqımızǵa qálewli bolǵan, ataqtı da abıraylı estradamızdıń jarqın juldızlarınıń biri, Orta Aziya xitmeni, elimizdiń, xalqımızdıń súyikli perzenti Alisher Bayniyazov, shapalaq, xoshametlerińiz benen. Kele almay qaldı. Sol Alisher Bayniyazovtı jaqsı tanıytın usı Royal toyxana sarayınıń muzıkant jigitleri sizler ushın xızmette boladı. Bárshe miymanlardı ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Anamızdı ortaǵa alıp, yarım saatqa antrakta. Maestro. Ahay! Igrushkalar tayar bolamız degenshe, bárshe áziz miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Ahay, Nazarbay aǵa, toylar qutlı bolsın! Wa, ahay! Ey! Alaman deydi. Sen, ya, almasa uzaman deydi. Ne isteydi-aw? Bárshe miymanlar oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Aha! E? Wah, wah. Uyǵır awıldan Álijan dostımızdıń húrmetleri ushın ájayıp qosıqlarımız benen dawam ettirip qalamız. Uyǵır awıl. Wah, hey! Uyǵır awıldan Álijan dostımızdıń húrmetleri ushın. Wah, hey! Shap! Ekinshi taǵamlarımız tayar bolamız degenshe ájayıp qosıqlarımız. Wah, hey! Ey! Ah, ah! Álijan dostımız Uyǵır awıldan. Áyrekeń edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Áyrekeń edi dalası, házir Aqtawdıń jalası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Quwanbasın Quwanıshtıń baldızlarına húrmetleri ushın. Ey! Aqtawda, Aqtawda. Men ba? Arzıydı dos. Qáleseń al, qálemeseń alma. Ey! Uy, sele! Álijan dostımız. Joshamız. Dostım bar meniń kommunizmde, kommunizmde. Ey! Dostım bar meniń Uyǵırawda, Uyǵırawda, kommunizmde. Mına búgin Ziliyxa menen kúyew balamızdıń berip atqan toyları oń bolsın, anajanımızdıń jası qutlı bolsın, perzentleriniń qızıqların kúyew bala menen teń kóre bergey, toy toyǵa ulassın. Jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, barsha toy miymanlarımızdıń húrmetine. Seni oylayman, al tańǵı 5-ke deyin xanama sıymayman. Oy qıyalım sen dep, saǵınaman sen dep, yarım sen dep, yarım sen dep. Azannan keshke seni oylap. Apamızdıń 70 jıllıǵın belgilep atır eken, mine, ekewimiz. Qudayım aman bolsın, usı apamızdıń jasın hámmege buyırǵay, usı aqlıq balasınıń hám Qudayım ómir jası uzaq bolǵay. Usı úyine kelsek jaqsı kúnler kele bergey, hámmeni usınday jaqsı kúnlerge jetkere bergey. Yarım, oylaǵanım sen yarım, sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel yarım. Gel, gel yarım, gel yarım, oylaǵanıń men yarım, mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil yarım. Ayazlı túnlerde kútsem tońbayman, qarańǵı túnlerde kósheńdi boylayman. Saǵan jetsem boldı, saǵındım sol joldı, yarım boldı. Toylar oń bolsın, musılman bolıp atqan balamız úlken jigit bolsın. Dayım jaqsı kúnleriniń gúwası bolıp, toydan toyda júre bereyik. Hámmege oń bolsın. Saǵan jetsem boldı, saǵındım shu joldı, yarım boldı, yarım boldı. Kel, kel yarım, kel yarım, oylaǵanım sen yarım, sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel yarım. Gel, gel yarım, gel yarım, oylaǵanıń men yarım, mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil yarım. Kel, kel yarım, kel yarım, oylaǵanım sen yarım, sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel yarım. Gel, gel yarım, gel yarım, oylaǵanıń men yarım, mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil yarım. Jáne qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Barsha toy miymanlarımızdıń húrmetlerine marhamat, ájayıp qaraqalpaqsha namlarımızdı dawam etemiz. Toylar ılayıq bolsın. Qońıraw bolmasa, qalmas jashamız. Ne? Alpamıs, Taǵamıs, Eshamıs, e! Muhabbat etken muhabbat, men paqırdı taslap ketken muhabbat. Árman etken muhabbat, júregimdi tańlap ketken muhabbat. Hey! Gezlestik biz sol keshte toyda. Dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla. Qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray. Qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Qara, Gaya. Esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Jáne de oyınlarımız dawam etedi. Ortamızda Nazarbaydıń klasslas jorası Sabırbektiń qızı Biybinur qızlarıńızdıń orınlawında ájayıp qosıqlarımız benen dawam ettiremiz. Biybinur qızlarıńız, qabıl alıńızlar. Búgin keremet, ǵajayıp kún, dosım, baxıt biylep tur ǵoy Táńir, dosım. Aq gúllek shashıw arnap jatır elim, jadır Shapalaq, xoshametlerińiz, Biybinur qızlarıńız. Bolar balanıń betin qaqpa, belin buw degen xalıqpız. Qattıraq-qattıraq shapalaq urayıq. Al endi Nazarbay aǵamız Ziliyxa kishemizdiń qurbı-qurdaslarına bir oyın bolsın. Nazarbay, kelshi, krasavchik, toylarıń qutlı bolsın. Ziliyxa kishemiz. Assalawma. Otırıp alamız, otırıp alamız, otırıp alamız. Kishem qayda? Kishew. Atı kim edi? Atı kim edi? Ziliyxanıń? Ziliyxanıń atı kim edi dep qoy. Ziliyxa, Qudayjan, burın. Kishem burınnan sonday ma? Bir jerde turmay ma? Oy, qaraǵan! Sarı, qızıl, jasıl kóylegińde álemniń sulıwı sen. Nazarbay aǵa, Ziliyxa kishe, men oylayman, sizlerge eń jaqın-jaqın adamlar qaldı. Qalǵanları qarın toydı, boldı, qayttı ma, birdeńe boldı. Toylarıń qutlı bolsın, uzaǵınan súyindirsin. Al, aǵayinler, Atabektiń ákesi Nazarbay aǵamız tanıytınlar bir shapalaq urayıqshı. Al, quwanıshıń qutlı bolsın. Kishemiz tanıytınlar bar ma? Bir shapalaq. Shapalaq urıp atqanlar sizler ushın quwanıp kelgen adamlar. Shapalaq urmay otırǵan adamlar ózi sonday adamlar bular. Kisheme qarap turıp aytam da, aǵayinler. Ózi áp-ádemi, jap-jas, sup-sulıw, shashtı islep, qastı boyap, sıp-svejiy bolıp, mına kisiniń shashın aǵartıp jibergen уже. Bayaǵıda bir áyel aytqan ǵoy, bir erkektiń shashın aǵarta almasaq, nesine qatın bolıp júrmiz dep. Sol sıyaqlı ájaǵa, kishe anamızdıń jolın bersin. Aqlıq-shawlıq súyip, usınday dúbirli toy kóriw sizlerge de nesip etsin. Al endi men kóp sozbayın, ádepten ozbayın. Bir jaqsı oynaytın doslarıńnan, gruppa, klass, jora, bóle, tuwısqan, sondaydan bes áyel-qız, tórt-bes, qońsıdan bolsın. Biraq anday pozitivnıy, жизнерадостный, házildi túsinetuǵın, jaqsı oynaytuǵın, bazarda sdachın bermese urısıp óltiretin áyeller boladı ǵoy. Sonday áyel-qız, áyel-qız. Siz bes erkek, прямо erkek хочу. Erkek хочу dep ǵoy. Sonday pozitivnıy bolsın. Kim bar siz jaqtan? Kollektivten Minayxan. Minayxan kollektiv. Joqarıda ma ne ol? Minayxan, davay. Ziliyxa kishemniń abırayı ushın. Jaqsı oynay ma? Minayxan jaqsı oynaydı ǵoy. Minayxanǵa qarsı shıǵatuǵın sizdiń doslarıńız, bólelerińiz, dayılarıńız kim bar? Любой. Qaydam? Tanıysıń ba ózi? Bir ana mal bazarda mal izlep turǵan adam sıyaqtısıń, búytip. Mınaw semiz, mınaw arıq dep. Shaqırsayshı, bóleleriń ba, dayılarıń ba, jiyenler ma ol? Любой kollektiviń ba? Áne, áne, ana, ana, men shıǵam dep atır ǵoy ana áyel. Sonı shaqır. Jasur kollektivten. Ay, áyel adam, Jasur kollektiv deydi. Jasur kollektiv. Minayxan ba edi? Minayxanǵa qarsı shıǵatuǵın Jasur deydi. Bar ma Jasur? Mına áyel kelatır ózi. Tanıysıń ba? Kim ol? Ótip baratır ma просто? Jasur kollektiv. Al, ekinshisi kim? Siz shaqıra berińizshi. Qurdastan Sanavar. Sanavar qurdas deydi. Bar ma? Pozitivnıy ma? O, Jasur keldi ǵoy, Jasur. Assalawma áleykum, rahmatullahi wa barakatuh. Biziń Nazarbay aǵa ushın turasıń ǵoy. Turasıń ba? Awa. Tura ber. Minayxanmen oynaysań, Minayxanmen. Ey. Siz qurdası ma? Sana, xosh kelip atırsız. Toylar qutlı bolsın. Tak, Sanavarǵa qarsı? Mırzabek jiyen. Mırzabek jiyen deydi. Ol kim? Mırzabek jiyen. Biziń Nazarbay aǵanıń abırayı ushın. Mırzabek, biylep kelshi. O, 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 i. Молодец, Mırzabek. Usınday toyda oynamaǵanda qayaqta oynaysızlar? Anamızdıń jolın bersin. Ya? Úshinshisi kim? Aytshı ber, aytshı ber. Juldız. Juldız qurdas. Juldız degen qurdası bar ma? Say bolıp, tolıqsıp turar ay bolıp. Qız bala kúnge say bolıp, tolıqsıp turar ay bolıp. Qara kózi qasına, qaraysıń kóńliń jay bolıp. Ey, Juldız! Qara kózi qasına, qaraysıń kóńliń jay bolıp. Ata-ana gúl, ata-ana jır, men de sendey qádirley bil. Вообще молодцы, Quday. Anday shimshi satıp otıratuǵın áyeller sıyaqtı, ya? Так, úshew boldı. Juldızǵa qarsı. Dáwlet klasstıń balası. Klasslası Dáwlet. Klasslaslarıń qay jılǵı? 87. 0087 Dáwlet. Dáwlet degen kim? Ózi bile ma Dáwlet ekenin? Onı Sabırdı shaqırayıq ta, Sabırdı. Sabırbek. Sabır, kel. Toyda oynamanı qayaqta oynaysań? Bar, дорогой, baq shirkin ǵajap qoy. Ey! Sabır, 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 sabır. Sabır, молодец. Toyda oynamanı qayaqta oynaysań? Toydı kótereyik. Dosıńnıń toyı, anamızdıń quwanıshı. Al endi úshewge úshew boldı. Taǵı birewi kim? Dayı qız Gúlzar. Dayı qız Gúlzar deydi. Dayı qız Gúlzar. Alma menen ura kórsin, dayı qız, dayı qız degen bar. Gúlzar ma? Dayı qız. Usı jiyenlerdiń toyın kótereyikshi. Так, dayı qızǵa qarsı shıǵatuǵın. Dáwlet, Dáwlet klasstıń balası. Keldi ǵoy jańa. Dáwlet klasstıń balası. Dáwlet, kelińiz. Dáwlet klasslası. Aw, apa, assalawma áleykum. Aw, apa. Aha. Kimde kim sırǵa joytıp alǵanlar bar ma? Qulaqlarıńızdı tekserip kórińizler. Kimniń sırǵası túsip qalǵan? Súyinshisin berse beremiz, bolmasa bermeymiz, apa, ya. Проезд bolsın хотя бы. Kimniń sırǵası? Bir sırǵa. Ekinshi sırǵasına qusasa beremiz, bolmasa bermeymiz. Sizdiki ma? 50 000. Súyinshisi. Qáne, kóreyik. Dál ózi usı, Quday, apa. Qalay joytıp alıp júrsiz? Mınaw altın ещё. Qalay beresiń endi? Birdeńe bermeyseń ba? Joǵalıp ketetin edi ǵoy. Berseyshi. Давай, tezlet. Apamızǵa bir проезд bolsın. Ey, apama berseyshi, ákep berip atır. Men kelinshegimdi tawıp alǵanda kóretin ediń bar ǵoy, вообще bermeytin edi. Apa, Alla razı bolsın sizge. Quday janım, osınday etip qaytıp berip atırsız. Usı mına kózde bir ayaǵım jerde. Oy, óytip aytpań, apa. Quday-a, tawba. Meniń klasslaslarımnan góri jas kórinesiz, apa. Shapalaq urayıqshı, anamız. Quday, házir jaslar onday etip bermeydi-ám. E, berseyshi, berseyshi, e, uyatıń bolsa ber. Ay, qaltasına sal ótirikke. Ótirikke, ey. Bergisi hám kelmeydi, ana qarasa. Bergisi de kelmeydi da. Так, tórtke tórt boldıq pa? Tórtke tórt. Давай, besew, besew bolsın. Gafur klasstıń balası. Klasımnıń balası Gafur deydi. Gafur! Bilet tańdala, mıń bola alǵan birge barǵala. Bile lambada tizilip alǵan. Tezleteyikshi, Gafur. Men shırqap salayın. Молодец, Gafur, ey! Lambada boyjetken bozbala, ózgergen qazaqsha sóz ǵana. Молодец, Gafur, ey! Gafurge qarsı shıǵatın qurdaslardan, qońsılardan, kollektivten ura ber. Kollektivten Miyras. Miyras? Erkek pa? A, Miyras aǵa dep aytıp qoyayın dedim. Miyras apa. Apa bolǵanda qanday úlken apa ma? Miyras apa. Úyrenbegen kóp jigitler sonı oylaydı. Appaq, appaq. Sen kollektiviń joq pa? Bar ma? E, jasır. Miyras penen jiberemiz. Qayaqta isleyseń, qayaqta isleyseń? Universitet. Universitet, muǵallimseń ba? Awa, awa. Молодец. Universitet против mektep boladı ma? Mektep pa, baqsha ma? Mektep. Oy. E, Miyras apa degenge bir úlken apa shıǵatın shıǵar dep tursań. Jap-jas ǵoy. Quday, давайте, jigitler. A, besinshisi qayaqta mınań? E, jıbırlap bir jerde turmaydı eken ol bala, ya. Atı kim? Ǵafur! Kelshi, bolshı, baslayıq. Al, раз на раз oynap jarısasızlar. Один на один. 15 sekund, 20 sekund. Jigitler, qızlar, kim? Apa, sálem berdik. Anday, 15 sekund. Kimniń dvijeniesi onsha emes, shıǵarıp jiberem. 15 sekund. Aman-saw qalǵanıńız ekinshi turǵa ótesizler. Kelistik ǵo. Sen komandańa iseneseń ǵo? Isenemen. Kishi, komandańa iseneseń ba? Awa, isenemen. Abıraydı qoldan bermeymiz. Kimniń komandası chempion boladı? Al. Oynamay-aq shıq. Oynamaysıń, oynama. Kete ber. Basqa adam shaqıramız ornıńa. Kete ber. Ornına bir qız bar ma? Любой, позитивный, жизнерадостный. Bir qız, áyel qız. 18 jastan alıp 3 jasqa deyin. Awzında tisi bolsa boldı. Qońsılardan bar ma? Qurdaslardan bar ma bir qız? Oybay, bir qız joq pa? Júrshi, apa, podarka alasıń. Ey, kishkene. Sen birewdiń semyasına aralaspa, вообще. Birewdiń semyasına. Kelseyshi, podarka alasıń, ketesiń. Ya, qońsılardan hám. Ey, erteń aytadı ǵo, Nazarbay toy berip qońsılarınan kewil bólmedi dep aytadı ǵo. Biz shaqırayıq birewin. Qońsılardan hám bolsın. Ya? Quday, mınanı figura dep júrsizler ma? Mine naǵız figura. Al, раз на раз. Júrshi. Ey, kókem-ay. Sen úy jaqta kóleńke bolsa paydalan shamalı. Qarayıp ketipsiń ǵoy. Atıń kim? Sabır. Sabır? Sabır против. Júrshi. Atıń kim? Gúlzar. Tanıysıń ǵoy, ya? Tanımaysıń ba? Gúlzar degen qız eken. Sabır. Abıray qoldan berme. Al. Aǵayin-tuwısqanlar, sizler sudya bolasızlar. Bala jaqsı oynasa balaǵa, qız jaqsı oynasa qızǵa. Maǵan ekewi kerek emes, birewin alıp qalamız. Sizler честный bolıńızlar. Kim jaqsı oynaydı? Kim? Taqıya, qarap otır, yaqshı ma? Sennen sorayman, túriń anday iyman júzli túr eken da, честныйın aytıp otır. Qaysısı jaqsı oynadı? Sabır, Gúlzar. Давайте, сделаем. Shapalaq, xoshametlerińiz benen. Maestro! Ey! Sabır! Gúlzar! Ey! Sabır, qalma! Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, segiz. Ey, Qoshniguli! Ekewin hám shıǵarıp jibereyik pa? Ha? Ekewi de qarıq qılıp atqan joq. Gúlzar qalay oynadı? Mısalǵa. Áne, kórdiń ǵoy. Beri kelshi. Sabır qalay oynadı? Вообще, birew seni toyında oyınǵa shaqıradı ǵoy, вообще shıqpa. Ya ma? Kete ber, kete ber, artıńa qarama. Sabır, молодец, seniki az-maz bolsa da, álhamdulilla eken, anańkine qaraǵanda. 1 de 0. Nazarbaydıń komandası aldıǵa shıǵıp ketti. Júrshi, muǵallim против universitet. Mektep против universitet. Kim mıqtı? Mekteptiń поддержкасы bar ma? Neshinshi mektep? Neshinshi mektep? 16. 16? Universitettiń abırayı. Kostyum-shalbar kiyip alǵansıń ещё. Давай. Atıń kim edi? Jasur. Jasur. Qolıń jay. Árwaq Quday jar bolsın. Áwmiyin. Utshı, Jasur. Jasurǵa iseneseń ǵoy, Nazarbay? Maestro! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, jolqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Ey, 16-mektep! Ayaq-qolıń talsa da, jolqınıp bir biyleyik. Молодец, Jasur! Opa! И, стоп, стоп! Boldı ǵo, boldı ǵo, boldı ǵo, boldı ǵo. Jasur bılaydan jiberdi ǵo. Sen biylep atırsań ǵoy, Jasurdıń bir ayaǵı seniń qasıńda oynap atır. Ekinshi ayaǵı dalaǵa shıǵıp temeki tartıp tur ǵo. Tura ber, jaqsı. 2 de 0. Jasur, молодец. Men qız bolǵanda sennen bir bala tuwıp alatın edim bar ǵoy. Búytip alıp. Jaman jiberedi eken, ya? Ózińshe óltirdim dep tursıń ba? Júr, qońsı. Júr, qońsı против biziń kim edi? Ǵafur. Klasslaslar bar ma? 87-ler. Qońsı, ashpa, atıńız kim edi? Gúlmira. Gúlmira, Ǵafur. Kim jaqsı oynaydı? Gúlmira, qalıp baratsań, tufli sheshti laqtırma endi. Давай, маэстро. О, Jasur! И, Gúlmira! Молодец, красавчик! Jasur, молодец! Opa! Bul diskoteka. Ama, ey, Jasurmız-da. Ey, Jasur! Красавчик! Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Молодец! Meni sen aldama, baram deseń baram. Súydim seni. Boldı, boldı. Ey, ey, ózińdi bas, ey, shındı, onıń áyeli bar. Gúlmira qalay oynadı? Eki qońsı, úsh qońsı shapalaq urıp atır. Ǵafur! Teńge teń, jaqsı. Ne, qızdıń jolı jińishke, Ǵafur. Jigittiń jolı qotır-qotır deydi. Teńge teń bolsın. Júr, kim? Jiyen ba, dayı ma? Jiyen. Jiyen против. Konnichiwa. Ni hao. Atıńız kim? Juldız. Azanda erte tur da, ákimatqa barıp заявление jaz. Atıńız kim dedińiz? Juldız ba? Juldız, biziń jiyen Mırzabek. Mırzabek. Давай, qalma. Juldız, shashın julıp qolına ber, yaqshı? Qalma. Maestro. Mırzabek, qıymılda. Juldız! Úsh toyımnıń qutlıqlawǵa kelip turǵan dáwlen. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurılarım da bar. Aq paket degen, tórt paket degen jaqlarım da bar. Aq paket penen, sırq paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Ey! Чу-ча-ча, чу-ча-ча. Налетели, как саранча. Стал богаче, даже богаче. Juldız qalay oynadı? Mırzabek! Oybay. Juldız! Mırzabek! Просто anań tuwısqanları kóp ta, Juldız. Зато seniń túriń ádemi, anaǵan qaraǵanda. Júr, sońǵı túyeniń júgi awır deydi. Atıń kim? Dáwlet. Dáwlet. Uyǵır awıldıń imamı emesseń ba? Sonday ma? Dáwlet penen oynaytuǵın Tigr. Ay, tigrdi bir tewip kiyip alǵan ba? Atıń kim, Sanabar? Oybay, urısayın dep tur ǵoy mınaw. Sanabar atım, al, ne bolıptı dep. Sanabar, toy ǵo bul. Jaqsılap oyna, qalma. Anamnıń jolın bersin. Maestro. Dáwlet. Ala kishter atalla, oybay. Kishtege kishter atalla. Hovuz boyında chelek. Yara yetishmek tilek. Ikki ko'ngil bir bo'lsa. Sovchi degan ne kerek? Dáwlet! Bolmaytın zat bolmaydı eken. Artıńa qarama, Dáwlet. Sanabar, молодцы. Sanabarǵa bir shapalaq. Al, qızlar, mına sızıqqa turıp alamız, jaqınlayıq. Ekinshi turǵa aman-saw ótken qızlar. Mına sızıqqa, jigitler, kelemiz mına sızıqqa. Tórtke tórt. Tórtke tórt. 662. Nexia, 662 Nexia, ballon jarıp ketken, qarańızlar. Labo 350. Ne qılıw kerek? Alıw kerek eken, Quday. 662 Nexia, Labo. 350 Labo. Al, birinshi shıǵıp ketkenler mayda shúyde. Главный birinshi orın, ekinshi orın chempion boladı. Bir sızıqqa jaqın turayıqshı, bir armiyaǵa bardıńızlar ma, armiyaǵa? Sızıqtı baspa. Kim sızıqtı bassa, sol Q. Qumırısqa, M, masa, S, sona. Jigitler, biziń Nazarbay aǵanıń abırayı ushın. Qızlar, kishemniń abırayı ushın. Bul toy, qamshınıń ǵana sabınday ǵumır. Oynamaymız, júgirmeymiz, sekirmeymiz. Turǵan jerde logikalıq. Oqıdıq ǵoy mektepte, ya? Ap-ańsat. Ekranǵa názer awdarasızlar, ekran arqalı bir hárip shıǵadı. Sol hárip boyınsha qosıq aytıp jarısamız. Qaraqalpaqsha, ózbekshe, qazaqsha, зарубежный, orıssha, английский kete beredi. Eki qatar bolsa da aytamız. Eki qatar. Kim ayta almaydı, sol oyınnan shıǵadı. Bir aytqan qosıqtı eki qaytalap bolmaydı. Turıp al, turıp al, ózi bastaladı ózi. Túsinikli ma? Любой tilde. Kim aytadı, onday qosıq bar ma, joq pa, sizler sudya bolasızlar. Mısalǵa, birinshi hárip, bir shetten baslaymız. A. Almatıda shaqırıptı bir dostım. Oybay, seniń qosıǵıń bir jaqta, sózi bir jaqta ǵo. Almatıda shaqıradı bir dostım deydi. Bar ma onday qosıq? Молодец. A. Aydınlar. Eki qatar aytsayshı. Kete bershi, nervıma tiymey. Má, Báke. Вообще shıqpa. A. Alma pishkende keliń. Alma pishkende keliń degen qosıq bar ma? Jiyenge shapalaq. A. Ey, universitet bilmegen kim biledi? Mektepten abıray uyat bolıp qalmasın. A. Oq atir gullar, oppoq atir gullar. Молодец, shapalaq. Oq atir gullar. A. Aysánem, qulaq sal meniń yadıma. Aqıma jındı. Sen qosıq aytqanıń bir joqtaw aytqan sıyaqtı ǵoy. Aysánem, qulaq sal. Wah, uybay-ay. A. Alamlarim bor, bor, yurak senga zor, zor. Bar ma onday? Alamlarim bor. Молодец. Al, mına qızdıń qay jeriń kem, aytshı. Oy, muǵallim degen atıń bar, давай. Asqar-ay, tawlar-ay. Asqar-ay, tawlar-ay. Onday bar ma? A. Arman, adastırmay meni qoya tur. Shapalaq! A, bayaǵı qosıq ǵo. Arman, adastırma. Молодцы. Tórtke úsh bolıp qaldıńlar, ey. B. B. Bara almadım qasıńa, bara almadım. Shapalaq! Klasslaslar! B. Bári kel, bári kel, bári kel. Ey, mına jiyen óltirip tur bar ǵo. B. Baxt ózi nimadir, men bilolmadim. Shapalaq. Bar ma onday qosıq? Baxt ózi nimadir, men bila... Ey, sen qayaqqa ketip qalıp atırsań, tursayshı. B. Bir. Eki. Kerek emes zat bar ma? Не важно. Má. B, ey, aytsay mını. Bir. Yoq, onday joq. Bir. Eki. Bara almadım. Ayttı. Úsh. Kete bershi. Ózińdi qıynap, зачем? B. Báhár gúli ashılǵanda ashıq boldım jamalıńa. Bolmadı ma? Báhár gúli ashılǵanda ashıq boldım jamalıńa. Bar ma? Молодцы. B. Ay, bilmeymen, meniń aytqanımdı aytıp qoydıń. Bir. Gúllegende dep aytajaq. Bir. Eki. Ey, B-dan kóp ǵo. Bu kadarım, bu kadarım dep. Onday bar ma? Bu kadarım, bu kadarım degen bar ma? B. Báhár keldi, náwbáhár keldi. Gúldey ashıp. Onday bar ma? Anaw emes, báhár seni saǵınıp keldim. Sen báhárdi saǵınbadıń ba? Sen detsadta islemeyseń ba? Shapalaq urayıqshı. Úshew. Ey, kim? Sızıqqa turıńızlarshı. Ey, universitet, universitet. Tur. S. Sayasında otırsam taldıń. Shaqa sınıp, jıǵılıp qaldı. S, shapalaq, sayasında. Молодец, S. Sińliń tıń, sińliń tıń desey. S. Bir. Eki. Ay, Nazarbaydıń abırayı. Úsh, kete ber. Sonı aytam, ana atam bilip tur ǵo, sayra búlbilim, sayra. S. Súydirip, kúydirip. Молодец, janımdı alarsań, молодцы. A, mına ballar sizlerden шустрый ǵo. S. S bir. Sayrań, búlbilim, sayrań, sol gúldiń shaqısınsın deymen. Bar ma onday? Молодцы, S. Men aytqan, aytqan. Súyiklim, súyiklim. Súyiklim, súyiklim, awırıydı deydi. Ne awırıydı ol? Súyiklim, súyiklim, awırıydı degen emes. A, durıslap aytshı, awırıydı kewlim dep. Awırıydı degen emes. Oybay, S. Aytsayshı, mınalardan qayeriń kem? Oy, chempion bolıw kerek, давай, S. S. Suwǵa barǵan qız. Ne zat deydi ol? Suw boyına barǵan jigit. Suwǵa názer salǵan jigit. Shapalaq, qurdaslar. Ekewge ekew. Kel. Kelesi hárip, bukva N. N. Bir. Oh, Nigorom ma? Oh emes, N. N ma? Na, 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 Nigorom, oh, meniń Nigorom. Bar ma onday? Sen, bratishka, awıratın bolsań, aytshı, awıram dep. Nigorom deydi. N. Ey, universitet chempion bolıw kerek. Davay, N. Nosa, nosa, seni sotıma. Shapalaq! Уже angliyskiy ketip atır. Nosanı aytıp atır. Ey, jibersey. Nasıbayıń bar ma? Ey, nasıbayıń bar ma? Deydi. Jiber. N. Non yopganda, non yopganda, mening oyim, mening oyim, issiq kulcha, issiq kulcha yopar doim. Shapalaq. Bar ma onday? Non yopganda, non yopganda, ey, nosa ketip atır. Nasıbayıń bar manı aytıp atır. Davay, N. N dep. Qanday edi, qanday, qaytıp baslaydı? Nayman diyarım ǵo. Nayman. Endi sonı qosıq qılıp aytsayshı, eki qatar Nayman diyarım ǵo degenimiz. Yaq. Qoy, qoy, umıtıp turman. Naymannıń saǵası, ay, baylandı yarım. Bar ma onday? Shapalaq. Tórtewi finalda. Eń sońǵı hárip, eń sońǵı hárip. Biziń Nazarbay aǵamızdıń komandası. Davay, Ya degen hárip bar ǵoy, alfavittiń eń sońǵı háripi, bukva Ya. Ketti. Yamaxu, ay, Yamaxu. Shapalaq. Mına chempion boladı házir. Yamaxu, Yamaxu. Ya. Yor, yor, aytpań, yor, yor, qálbim yıǵlar zor, zor. Molodec, universitet. Ya, oqıǵan adam belgili ǵoy. Yar, yar, aytpań, yar, yar. Ey, ya. Zato seniń túriń ádemi, qalma. Ketti, ya. Я подруга ландышей. Shapalaq, ландыши, ландыши. Bir. Eki. Chempion bizdiń, qapa bolma. Mektep ketti. Davay, jaqındaymız. Bir sızıq. Al, sizlerge bir shárt qaldı. Usı shártten aman-saw shıqqan adam chempion boladı. Házir muzıkantlar muzıka qoyadı. Qosıqtıń izin jalǵastırıp ketiw kerek. Qosıqtıń izi bolǵanda mınanday. Erinderiń balday. Bolǵanı. Sonı kim jaqsı aytadı, sizler baǵa beresizler. Kettik al. Birinshi klasslaslar, поддержка, 87. Erinderiń balday. Taǵı bir kórshi, taǵı bir kór. A degen. Erinderiń balday. 87-ler. Shapalaq. Mınań istemey qalǵan. Kópten beri súyispegen ba birdeńe? Universitet, abıraydı qoldan berme. Jaqsılap tıńla. Kıs, kıs, chik, chik. Bolǵanı. Davay, universitet qalay isleydi eken? Maestro. Erinderiń balday. Kıs, kıs, chik, chik. Shapalaq. E, mınańki, álhamdulilla ǵo. Al. Qız balasız, siz utıwıńız kerek. Kıs, kıs, chik, chik. Bolǵanı. Maestro. Qurdaslar. Erinderiń balday. Kıs, kıs, chik, chik. Ah. Chempion, наш чемпион. Bárińiz bilip otırsız ǵoy. Universitet kollektiv, shapalaq, chempion. Alla razı bolsın. Birinshi orın. Qurdasları, shapalaq, qurdaslar. Абсолютный чемпион. Ey. Alla razı bolsın. Toy kór, bratan. Súwretke túsip alayıqshı. Toydıń iyesi menen súwretke. Toyıńdı kótergen jigitler, qızlar. Alla razı bolsın. Kishe, qapa bolma. Nazarbay aǵanıń komandası chempion boldı. Qapa bolma. Ekew, anadan birewi qaldı. Al, chempion Nazarbay aǵanıń komandası. Al, фото на память. Arnaw. Ландыши. От души, от души, я подарю вам лилии, жёлтые, красные, синие. Al, Nazarbay aǵa, Ziliyxa kishemiz ortamızǵa. Toylarıńız qutlı bolsın taǵı bir márte. Nazarbay aǵamızdı sıylap kelgenler bir shapalaq ursın. Ziliyxa kishemizdi sıylap kelgenler bar ma? Komanda Nazarbay, shapalaq! Komanda Ziliyxa! Muqam Sila. Kelgen xalıq mıqtıraq, shapalaqlap tik turadı. Men bir óleń arqayın, qol soǵamız qattıraq. Kórshileriń qasıńda, bóle jiyen usında. Dayılarıń kelip tur, kollektivte dosıń da. Shapalaq! Toydıń kórkin ashasıń, buyırsa sen atasıń. Toy jasaǵan búginde Nazarbay aǵamız jasasın. Aq jawlıqtı anasıń, nemereni baǵasıń. Toy jasaǵan búginde Ziliyxa kishemiz jasasın. Shapalaq! Shapalaǵıń biyińde, quwanıshlı kúyińde, dál usınday toy bolsın hár qonaqtıń úyinde. Men tamada Muxanıń shapalaqqa toymadım. Barshańızǵa raxmet, qutlı bolsın toylarıń. Shapalaq! Ázizjandı qaldırma, qurdaslardı qaldırma. Mashınǵa minip shuw degen, qız kórisse quw degen. Raxmet! Al endi toy iyelerin alıp ortada ájayıp qosıqlarımız benen dawam ettiremiz. Bársheńiz ortaǵa oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Sizler ushın ájayıp qosıqlarımız, toylarıńız taǵı bir márte oń bolsın. Sizler ushın ájayıp qosıqlarımız. Ey! 87-ler qayda? Qaray romal basıńda, gánjimler qasıńda. Qaray romal basıńda, gánjimler qasıńda. Ózi neshe jasıńda, qız neshe jasıńda. Qayǵı-ǵam basıńda, hey, qayǵı-ǵam basıńda. Suw keledi basıńnan, diyirmanı tasıńnan. Suw keledi basıńnan, diyirmanı tasıńnan. Ákegiń aylansın, Mahmut aǵań aylansın. Kózgeń jasıńnan, hey, kózden aqqan jasıńnan. Tórtkúl yolı yorlama, qawınları turlama. Tórtkúl yolı yorlama, qawınları turlama. Áy, yurtıńızǵa bir keldim, úke, bizni qorlama. Orazgúl apamızdıń klaslas dosları, yaşamız. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy, ala kóz kelmir ay. Orazgúl apamızdıń klaslas dosları, yaşamız. Orazgúl apamızdıń klaslas dosları, yaşamız. Meni sever yarımnıń júregine dárti bar. Ey, párdiwana, párdiwan, párdiwannıń gerdi bar. Meni sever yarımnıń júreginde dárti bar. Oynap turǵan úsh qızdıń júreginde dárti bar. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz kelmir, hay, qara kóz kelmir. Ha, aha. Hop, qáne. Orazgúl apamızdıń klasslas dosları, yashamas. Hey, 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 ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy, ala kóz yalbarıp, qara kóz yalbarıp, ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy, ala kóz yalbarıp, qara kóz yalbarıp, ala kóz boy-boy, qara kóz boy-boy, ala kóz yalbarıp, qara kóz yalbarıp, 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 ala kóz yalbarıp, qara kóz yalbarıp. Aman! Xorazm.net. Qudaları Táwemurat aǵamızdıń sorawları boyınsha. Bir dostım shaqırıptı Almatıdan. Qudaları Táwemurat aǵamız, jashamız. Doslarım kóp Almatıda. Júr, dostım, aylanamız. Tans oynap shay. Qudaları Táwemurat aǵamız, jashamız. Almatıda. Júr, dostım, aylanamız. Tans oynap shayqalamız Almatıda. Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda. Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda. Almatıda. Qudaları Tólemurat, jashamız. Qudaları Tólemurat. Dostımnıń bilinedi saǵınarı. Dos penen ómiriniń baǵı barı. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Biz birge oynap kúldik, biz birge toylap júrdik Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Jan doslar júrmeken, ómiri gúlmeken, doslarım qayda dep saǵınıp júrmeken Almatıda, Almatıda. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni. Aǵzaları Jasur, jashamas. Janım dep Gúlnaram, Universitet Jasurdıń sorawları boyınsha. Salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, tabamadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Universitet Jasur, jashamas. Way. Kisheleri Gúlsánem. Almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Inileri Alpamıs hojamız. Inileri Alpamıstıń sorawları boyınsha. Dos aytayıq endishe osındayday-ay, Iya keship awılıń qosılǵanday-ay. Toylarıńız, aǵayin, qutlı bolsın-ay, óleń aytıp keteyin osındayday-ay. Qonıs qılman-ay, otta turǵan-ay, aylanayın. Qonısları Oljas hojamız. Shashıń sóndir-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Esik aldı mayda tal túkti bolsın-ay, qorańdaǵı sawınıń sútti bolsın-ay. Jurttı jıynap awılǵa toy beripsiz-ay, bolıp jatqan toyıńız qutlı bolsın-ay. Gúmis qumman-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń sóndir-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Ustaǵanıń qolıńda gúmis qumman-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Hesh ármanım dúnyede bolmas edi-ay, álpeshlegen balańız sennen tuwǵan-ay. Gúmis qumman-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń sóndir-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Gúmis qumman-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Shashıń sóndir-ay, kóziń móldir-ay, óziń jaqqan otıńdı óziń sóndir-ay. Arıqlarda ayqas suvlar oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, janze, janze. Yuzaklaringni jilosidan ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, janze, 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 janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, janze, janze. Biraz tuwra keler áste-áste. Toyımız da bolıp óter bir páste. Qalaq-ıshtan kiyip júrseń úyimizde. Qádirleyin gúller berip dáste-dáste. Minezimiz tuwra keler áste-áste. Toyımız da bolıp óter bir páste. Qalaq-ıshtan kiyip júrseń úyimizde. Qádirleyin gúller berip dáste-dáste. Ey, Zara, maǵan kúlip qara, ey, Zara. Ne qáleyseń sora, ey, Zara. Maǵan kúlip qara, ey, Zara. Janım, ey, Zara, ey, Zara. Maǵan kúlip qara, ey, Zara. Ne qáleyseń sora, ey, Zara. Shıraylı qız Zara, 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 Zara. Kezim zulfi zarda, hayolarda, sochlar anbardur shamollarda. Ikki yuzi qizargan uyalganda, yurakkinam azoblarda. Ariqning bo'yida, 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 maysalar ochildi Malaning o'yida. Kecha rosa o'ynabmiz Sadirning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida. Maha, Maha, menga bermagin jarohat, yuragimni davosi malohat, malohat. Sen bittasan daraxtda olmasan, shamgasan, olovsan, boshimga balosan, nechun uyalmay sindirding meni, uyalmay. Ariqning bo'yida, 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 maysalar ochildi Malaning o'yida. Kecha rosa o'ynabmiz Sadirning to'yida, ko'zlarim chaqnaydi muhabbat kuyida. Maha, Maha, menga bermagin jarohat, yuragimni davosi malohat, malohat. Maha, Maha, malohat, malohat. Ko'zlarimni qirosi malohat, malohat. Aldınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylesip bizler Qarabayǵa óter edim paxta túzdiń boyına. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Burınǵıday diskoteka qayda? Kóp sóylesip bizler Qarabayǵa óter edim paxta túzdiń boyına. Yadıńda ma, ex, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, yadıńda ma, yadıńda ma? Disko, disko, diskotekada tanıstıq. Disko, disko, diskotekada tabıstıq. Yadıńda ma, sol bir kúnler, yadıńda ma? Atıńdı jazdım aq talǵa, ketpe qasımda qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım da. Diskoteka, ax, diskoteka. Atıńdı jazdım aq talǵa, ketpe qasımda qala ǵoy. Súygenimdi ayta almadım, wah. Diskoteka, ex, diskoteka. kúnler yadımda ma? Keshe-kúndiz seni oylap. Dawam etemiz. Ortamızda Nazarbaydıń bárshe kásiples dosları, matematika fakultet kásiples dosları yaşamız. Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim. Kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim. Ashıǵıńman, qosıǵımsań. Nazarbaydıń bárshe kásiples dosları yaşamız. Matematika fakultet kásiples dosları yaşamız. Kewlim tolmadı, izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı, tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı, izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı, tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Dala, dala, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Dala, dala, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Baǵıńdı aralap, júrekti jaralap, saǵındıradı sońǵı súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, giytardı sabalap. Sen sulıw ediń, sen sulıw ediń, birinshi muhabbat. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, giytardı sabalap. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, birinshi muhabbat. Bayaǵı aq tańlar sezimnen shayqalar, bayaǵı ashıq júrek súygenin qaytalar. Ol ashıq saǵan ele. Nazarbay aǵamızdıń kásiples dosları yaşamız. Men ashıq edim, men ashıq edim, birinshi muhabbat. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, giytardı sabalap. Sen 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, 18-de ediń, súygendi jazalap. Men saǵan ashıq edim, birinshi muhabbat. Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińe quwnay qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı sennen sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Aqquwım-ay, etpe meni intizar, alıp qashıp ketsem be eken qaladan. Awılda da tań atadı, kún shıǵar, ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Aqquw-ay, qarama sózime, men seni shın súydim. Arqayın bolma sezimde. Jáne de dawam etemiz. Nazarbay aǵamızdıń klasstası, Dáwlet aǵamız, jasamız. 87-ler jasamız. Izlep seni taptım degende, wah, meni jandırdıń. Jollarıńa qarap, qarap, qarap men seni. Dáwletbay aǵamız, jasamız. Maǵan, maǵan berip baxtıń bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap kúttim men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip baxtıń bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Nazarbay aǵamızdıń klasstası, Dáwletbay aǵamız, jasamız.